Ma no dai figa oggi dovevo andare a tro- Ma Piero mi ha rubato la putta Ma no figa gli rubo la barca e vado sullo yacht Ma no dai figa sono arrivato adesso saliamo e andiamo a cercare quel bastardo Ma no figa Piero dove sei vieni fuori che voglio andare a putta- Con te Ma no figa Piero se non esci vengo ti sturo la famiglia Dio bono de dio Dio pa-